Thawngṭha chimtu caah thlacamnak kan van nei ta lai. Hallelujah, dawtnak zaangfahnak a khatmi ka Pa a hmasa bik ah na sinah kan i lawm. Tuchun zong ka Pa nangmah kan in thangṭhatnak ah nangmah nih lam na kan hruai i kan caan hmannak vialte ka Pa tu tiang nangmah nih ka Pa na tluantermi kan hmuh tik zong ah na sinah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Ka Pa tu zong na salpa nih nangmah nih ka Pa thaw na chuahhnawhmi na bia ka Pa mipi sinah ka Pa a phuan ṭhan cang lai. Hi na bia hi ka Pa a nungmi si a ṭhawngmi a si i hi na bia a phuangtu ding na salpa zong a luanciami caan chung vialte ka Pa khuaruahhar in nangmah nih ka Pa na rak hmanmi pa a si i tuchun caan zongah hin nangmah nih ka Pa rak hmang rih law amah hmangin CEBC Khrihfabu chim na kan duhmi, theihter na kan duhmi, nunpiter na kan duhmi zong hi ka pa kan speaker hmang in nangmah nih bia kan ruah rih ko. A kan chimtu ding kan speaker zong a leidang vialte ka pa nangmah nih rak hmang rih law cuticun a chimmi bia vialte hna zong hi a ngaitu hna pumpak pakhat cio kan caah thlarau lei hrimhrim ah ka pa thazaang tampi a si khawh nakhnga nangmah nih ka pa thlaw kan chuahpiak ko. Kan i lawm. Jesuh min in thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Thla ka campiaktu saya he cungah lawmhnak tampi ka nei. Pentecost ni a sunglawi tukmi ni thiang ni ceu dawh a kan phaktertu Bawipa Pathian nih sunparnak vialte co dih ko seh. Hallelujah. Hi kei hna zong worship committee hna nih bia chim dingin caan hna an van ka hoih i kan Khrihfabu Bawipa nih thluachuah kan pek. Caantling pastor tampi an um, director tampi kan neih lio i keimah hna zong nih caan ka van tin ve mi hi hruaitu hna cungah kai lawm tuk ti kha ka van chim i hi ka dawt Sailo nu le a fale hi Chin ṭup tu ah me Australia an kal. Kei le hika rami vialte tu cu Thiang Thlarau cup tu ah kan ra ve. Pentecost cup kan hmang hna lai. Pentecost ni ah Bawipa nih a toihmi thlarau nan cungah Bawipa nih in toih dih ko hna seh. Kha Cathiang kan rel colh ko lai. Ka cathiang rel dingmi Genesis dal 19 Caang 16 17 te hi ka rel tuah lai. Asinain Lot cu aa nuai nai i sihmanhsehlaw Bawipa nih khan a cungah zaangfahnak a ngeih caah mi nih khan amah cu le a nupi le a fanu pahnih hna cu an kut in an hnuh hna i khualeng ah an chuahpi hna i cuka ah cun an kaltak hna. Cun khua chungin an chuahpi dih hna hnuah khan vancungmi pakhat nih cun aa thawh i, Nan nunnak hnga tli u, hnulei zoh hlah u, nelrawn chungah dir con hlah u, tlang ah tli u law nan thi lai lo, a ti hna. A biathiang Bawipa nih thluachuah cang caah a min thangṭhat in um ko seh. Nihin ni thawngṭha kan chim dingmi hi Genesis dal 19 chung in a si lai i hi dal 19 a dihlak in a si lai. A tuanbia kan theih dih ko cang caah a tuanbia le khan kan kal tuk lem lai lo. I kan tlangtar ah hin nan nunnak hnga tli u timi te hi ka ruat pah lengmang i tlik va si seh law bawlung chuih pawl khi bawlung kuin an tli lengmang ko an tha ba ngai nain kawl sut lomi kha lo sual hnga ma ti khi ka ruat. Hika hi worship committee nih Genesis dal 19 na chim lan ka ti tikah voi tampi ka rel. Lai Bible thiang in ka rel, Bible dangdang in ka rel ve le hika hmun ah hin a tlangpi in Bawipa nih sual a huatnak kong a basic ah a background ah a um. Sihmanhsehlaw cu chung te ah Pathian nih a ka chimhmi le a ka hmuhtermi cu chungkhar kong a rak si diam. Lot te chungkhar tlik ding. a ti i hika tli u timi hi Baibal dang ah cun zaam u a ti. Zamtak zamtak lei kap hi ka lung ah van tling deuh ngai i kan tlangtar kha sau deuh ka van chap duhmi cu zeidah si kan ti ahcun Genesis dal 19 chung a ummi thihnak phunli chung hin zaam hna usih, zaamtak hna usih ti lei hoih tein chim ka van duhmi a si. Kha a tuanbia i thawknak ah vancungmi pahnih Sodom Gomorrah hrem dingah Pathian a thlah hna. An va kal i khualai ah riah an i timh lio ah miding Lot nih a inn ah tlung ding in a sawm hna ti an duh lem lo nain a hnek lengmang hna caah a inn ah an tlung. Kan pawng tein vancungmi hi an um an kal lengmang ko. Kan hnu ah khan kan fapa sia he nih vancungmi kong tampi a kan chimh. Hebru ngan pakhat a hme 14 le bang ahcun vancungmi cu mi zeidah an si? Vancungmi cu Pathian rian ṭuantu an si i khamhnak a co hnga me? A kan bawmtu dingah Bawipa rian ṭuantu an si ee tiah a ti. Kha hika zawn an vancungmi nih rian an ṭuanmi te hi pahnih kan zoh lai. E, Lot kha a inn baoh an timh i na khual kha van chuahpi hna an ti lio ah khan vancungmi nih he miding a simi a hrin ṭhan me Lot cu a ban in an hnuh i inn chungah an chiah. Cu lio vancungmi an tuah ṭhiamṭhiam mi pakhat rih cu inn leng i Pathian nawl ngai lo pawl he ti au cu amah mi hna an mit an cawtter hna. A va ṭha ve. Aw vancungmi re cawk lo nangmah le keimah bawmtu dingah ready te nan um si ṭen bai nan um zeitik te ah khin dah an kan bawmh la timi te hi thlarau lei kap in fuh thiam le hmuh thiam i zuam tuah hna usih law ti kha ka van chim duhmi si. Kha hi kan fapa Joshua Van kong in ka thok lai. Tu lio ah cun hi Lai min ṭhattertu, Kawlram min ṭhattertu ho poah cungah kan i lawm. Mirang pa interview tuahmi kha Mizo holh an lehmi te ka ngaih. A chimmi cu puai khat ka sunghmi te kha a ti. Rawng khat rawng hnih kan van i ṭhuai i ka tei pah ko a ti. Cu ka tei tikah a rawng thumnak kan i ti lai ah khan e ka tei ko lai caah Bawipa bawmh zong ka hauh ṭung lo. Bawipa telon ka tei ko la hi teh timi ruahnak ka nei a ti. A rawng thumnak kan van i thok ciammam le minute pakhat tlin hlan seh kan ah ka hngawng a ka tlaih manh le a ka thlah duh ti lo le nok a un ka sung e ti. Cu kong cu a chim ning ah thlarau lei thil a si caah mi zapi sinah cun ka chim bal lem lo ti. Ka chung le ka chimh hna i ka chung le nan ka timi cu na hrut tuk ai. Ziah thla Bawipa bochan lo ti hna cu na thinlung ah na chiah an ka ti. Cu hnu paoh cun kai ṭhuat lai ah, ring ka luh lai ah, khupbil in thla ka cam lai. A dih hnu ah ka nu le he he thla kan cam lengmang cang e. Bawipa tel lo hin cun ka nung ngam lo ti hi kai fiang cang tiah a ti. Tunai ah hlarep ka ngai a ṭha tuk. Van ah siseh, vule ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal ko. Thiang Thlarau nangmah tel lo cun kar kan hlang ngam lo ti hi tuchun ni ah hin a biapi tuk ai. Kha hi chungah hin thihnak phun li tawi teten ka van langhter lai. A hmasa bik ah Sodom Gomorrah khua ah a ummi minung hna kaat le mei alh in an thi. Zei ruangah dah an thih? An thihnak a ruang an sual tuk ruangah ti hi kei cu ka duh thlu lo la ti. A sual lo man um ve ko hnga lo ma aw ziam he ngakchia chuak ka te zong a thah chih hna hnga ti hi ka ruat. Cucaah phi ka hmuhmi tu cu hitihin a si. Sodom khuami, Gomorrah khuami, kat le meh le khanghnak hna cu Pathian bia an theih ve lo caah a si. Theih lo cang ahcun zumh ding zong a um lo. Rom dal hra caang 17nak ah zumhnak cu biatheihnak in a ra, cu bia cu Jesuh Khrih kong chimnak in a rami a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Kha theih lo ruangah an thi ai. An va paam ve. Cu ca hme cu hi miphun zakip sinah kal u law thawngṭha bia hi theihter ve hna u tiah a kan thlah cuahmahnak a si. Ha, atu ah mission department nih an rak ka leng i cu lio ah an timi cu kha Sailopa na khual tlawn hi kan ṭhumh deuh law kan Khrihfabu chungah hong kan kalpi law kan duh ko ee tiah thlacamnak he nawlnak an tuah. Keimah zong kai lawm tuk si hnga lo cu ka chungkhar ka member ah kei zong nih tha ka pek ko lai ka ti. Cun hal lo chim tiah tu kum October hin kum 70 ka tling ve cang lai. I khualtlawn hna hi caan ah kan i harh pah ve ko le tiah ka ti i chungkhar tete sinah kan lut. Cu kan van luh chuah pah tete ahcun kha nan kong ka chimmi lei kap khan rak lak piak hlah u mu. Zeimawzet chungah hin chungkhar khing ritmi ka hmuh lengmang hna. Ka thlarau a ṭap. Aw, hi vialte hi zamtak ding si ve ko lo hme maw ziah a zamnak hmun maw kan theih lo. Zamnak ding aw maw kan theih hnga lo. Zeicahdah nu le va lila karlak ah he kan ralpa Kawlram ah cun atu ah pom a kan thlak piaktu ralkap uknak ṭhalo kan nei. Cu ve bantukin atu kan chungkhar kip ah hin Satan ral nih bom a kan thlak cuahmah ko lo hme ma ti hi ka hmuh tikah hin ka nunnak nih hin a celh. Ka thlarau a ṭap. Aw chungkhar kan kalnak ah thlacamnak he vei he tiah hi thazaang kan chuah cuahmah. Tu tiang ah Bawipa nih a kan zaangfah i hi zakhat ah 90 hi cu hlawknak a um ko tiah ka hmuh i hi kai lawm Khrihfabu nan tuahmi te hi a sunglawi tuk ko tiah ka van chim duh. Cu lio caan ah a cheu chungkhar cu ai rawk tuk lehpek hnu i kan kal tikah khin a man tam tuk pek a hau. A ngai huam lomi an pa hna um kho. A ngai huam lomi fapa fanu an um kho cang. Cu tikah cun khing zong a rit zeitin hme kan chim ne la. Nu le pa nih an van sik deng hna si hna hlah u. Duhnak hi thlarau rawl duhnak te an neih rih lo caah a si ko le Bawipa tu kha chim ko usih ti hin kan i ti tawn i cuti te cun caan kan hmang. Ka van kal deuh lai. Mission caah rianṭuantu vialte nih nikhat ah dollar fangkhat te van kan thawhpi u law chungkhar mission rian zong kan ṭuan lai, ramleng rian zong kan ṭuan hna la an kan ti. Kei cu hi mission rian hi biapi ngai ka chiah caah atu ah hin nikhat ah dollar khat cu kum khat ah 360 a dihlak tein kai pek cia. Pe ve usih hika zawn ah hin hika mission fund um lo ahcun hi a kal ding an um lai lo hi ta. Cu ca thlacamnak he zong kan kal ciami nan inn kan luh chuah ciami le bang kha cu hi chimh kan tlolh mi hna nan um sual bang ah nikhat dollar khat te hi cu hi van chuah cio ko u. Sodom le Gomorrah bantukin Pathian biatak theih lo ruangah hell tla ding kan um rih sual lai timi te hi ka van chim ta duhmi si. An theih lo ruangah ka ti tikah kha hi ka theih le theih lo lak zongah hin kan van ruah rih dingmi zeidah si kan ti ahcun Jesuh kong an cawng le an theih. A nu min an theih, a pa min an theih, a chuahnak khua zong an theih, thihnak na tho ṭhan zong an theih. Kha ka chungah khan tlanhnak thawngṭha ai tel lo. Theih si rih lo. Cucaah muru te a chung va pil haumi te hi um rih le hi ka zawn te hi Johan kuat khat dal nga caang 16nak ah Pathian bia kan hmuhmi cu thihnak a phanmi sual a um i Cu bantuk thihnak phanmi sual cu thla nan campiak hna lai ka ti lo a ti le cuka Bible cu ka rel le laklawh ngai khin a ka tuah tawn. A ziah hme thlarau tlau caah cun thla hme kan cam hauh cu. Thawngṭha chimtu kan thlah hna me hauh cu ka ti. Nain ai palh kho lomi Bible a si tikah thlacamnak he mah Bawipa keimah zong nih ka hal ka nawl tik i keimah a ka fianter ning ahcun hitihin a si. A zum lomi thawngṭha thei lomi a theih ko zong a zum lomi khi Bawipa hi nu hi hi pa hi ka dawt tukmi ka fanu ka fapa si le a zumh lo bu hin van khamh ko ti phung a si lo. Zumh ding bian theih hau. Theih hmasa lon zumh a ngah lo. Zumh palh a tam tuk. Cucaah a thimi lakah a tam cemmi he Genesis dal 19 chungah hin khuachung mipi a thimi an tam cem. Cu tikah kha vancungmi nih zei an ti hna? Zamtak u, zamtak u ti kha ka duh deuh lai mu. Hi hika khuai hrawh a si cang lai hi a ti lio ah vancungmi nih na chungkhar sahlawh rualchan an um ahcun sawm ve hna law khua hi kan hrem cang lai caah zaam u an ti hna. Lot fanu nungak pahnih an um. A hamtu tlangval pahnih an um. A tlangval sinah Lot a va kal i kha ka fale hna khua hi hrawh a si cang lai caah zaam u tiah Pathian nih a bia vancungmi hmang na ka chimh i tim u kal u sih a ti. Capo ah an rel. A va mak ve. Ngaihchia va si ve. Aw, ziaza ṭhatnak i van kai timh hi capo ah rel a si cu. Keimah zong sau tuk dawh ziaza in van kai ka rak i tim le Pathian bia zong ka duh hlei lo, thlacam zong ka huam hlei lo. E, cu vialte kha Lot fanu a hamtu hna pa pahnih nih zei an thei ko nain an zum lo i an thi. Matthai dal 33 chungah zeiti lamhril a tlami thlaici cu vancung pennak thawngṭhan thei ko nain a sullam an hngalh lo caah vate nih a charpiakmi hna an si. Luka nih cun hell tla ding khan si a ti. Kha theih ve ko bu sullam pemh lo a tang hoi ai thih hnihnak. Atu ah ka tu ka fale tete middle school hi bupi pumhnak ah an i tel ti ka theih. Hi tikah khua ka ruat. Hi kan Lai holh hnan thei lo sual hnga maw? Thlarau biatak kan chim an pemh lo sual hnga maw ti ka thin a phang ngai. Cucaah hringtu nu le pa hna, nan lawi pah kip ah a zan ah nihin chun kan i pumhmi thawngṭha zeidah nai hlawkpi? Kan pastor nih zeidah a chim ti hi va ceihpi lengmang rih hna u. An fian deuh lomi kha fiang lakin va chim hna u law a Bible chung zongah luhpi tuah hna u law ti hi ka van duh tukmi si. Ha thih hnihnak kan phan. Theih lo ruang bak i kat le mei alh cu hell tlak he hei tahchunh ko usih. Cu hnu ah theih ve ko na i fian lo, theih ve ko na i capo i rel, cu hna cu kat le mei nih a thah ve hoi hna ai. Cu hnu ah Lot le chungkhar cu an i nuai nai i a ti. Kha an busy tuk. Ma Bawipa nih Israel mi hna Moses hmang a chuahpi lio hna ah Faro an chawnh. Faro thin an phawh i zeiti hi hna miphun he Moses le Aaron chimmi bia ngai kho lo dingin rian hrang ṭuanter hna u a ti. Let them busy. I manh hna hlah seh. Biatak nakin biatak lo ah hin buai deuh hna seh a timi te hi Satan aw a si. Tu lio ah a busy lo hau hmanh nan um lo. Rian ṭuan hlei ah inn le lo rian zei le zei ah dek ai manhmi hau hmanh nan um lo. Nan i manh lo tuk caah len hmanh kan i leng ngam hna lo hi. Hna kan i hnawh sual la kan ti. Cu kan busy mi vialte cu zei ko hme si hnga? Aw, a va poi ve. an i hnuai hna i a ṭha tukmi cu vancung in an ban in an rawt hna i khualeng an chuahpi hna. Hika zawn tein Lot kong hi Peter kuat hnih a ngan pahnih a hme pasarih ah khin Lai Baibal ah khin miṭha Lot a ti le miṭha ti ding a si deuh lo khi khi miding Lot ti ding a si. Miṭha le miding zei thlai lo piangthar lo in miṭha an tam tuk. A hrin ṭhan bak a zummi paoh he miṭha ti ti lo miding. Genesis dal 15 caang ruknak ah Abraham nih Pathian bia theihmi a zumh i a dinnak an cohlan piak ti kha hrin ṭhannak dinnak a si. A Jesuh bak a dinnak pi khi a kan hrawmh i kanmah dinlonak vialte a kan khuh piakmi khi si. Mary a ṭhitu ding Joseph kha Matthai chung kan rel ahcun zeipaoh thil hmaan a tuah zungzal mi si cah timi khi Baibal dang ahcun miṭha Joseph a ti. Miṭha Joseph nih zeidah a tuah? Jesuh a hlawt. Kha ruat a si lo. Ṭhatnak in van kai tim sual hlah usih. Jesuh zei rel lo dawh si cu. Miṭha hi Kawl holh cun miding a timi khi phiong mat daw law ṭa a ti le righteous man. A dingmi Lot cu Sodom le Gomorrah an sual tuahmi nih a thinlung a fahter ee ti a ṭial. Cucaah Lot le a chungkhar hi phundang kan chim ahcun zumtu a hrin ṭhanmi an si lai tiah ka zumh. Miding Lot a ti caah cu hlei ah kaat le mei alh i khangh an siang hna lo. An zumhnak thawngin Bawipa nih miding ah cohlan piak hna ruangah an ban rawt bakin luatnak an pek hna. Bawipa nih sunparnak co ko rih seh. Kan zumhnak kong le tlanhnak khamnak ah hin minung leikap tuah ding mi le chap ding mi ai tel lo. Van lei lawng te Thiang Thlarau rianṭuannak Pathian rianṭuannak a Fapa Jesuh an ṭuanmi lawngte aw cu ma si ti i lung van pem i van zumhmi te khi a si i a ṭha tuk a ṭha tuk. Hika zongah Baibal a ṭial. Lot le chungkhar cu a ti Pathian nih a zaangfah hna caah an ban in an chuahpi hna ti bak si ko. An ziaza ṭhat ruangah ti um lo. Cucaah he hell mei kat le mei al i luatnak ca dingah hin zumhnak a vel he a zaangfahnak kan timi Bawipa Pathian Jesuh Khrih a thisen nih rianṭuannak le vailam cung a kan thihpiakmi thawngin Pathian a thinlung ai thlengmi te hei hngalhpiak i aw cum a si ti khi zumhnak in luatnak a si. Kan hnu zarh ah ka fale praise and worship team nih hlan sakmi te ka sualnak vialte a ka ngaihthiam, ka zawtnak vialte a ka damter an ti. Hlaphuahtu nih a phuah ning in kan sak. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam timi hi kan i lak sual thai ahcun ka zudin zong a ka ngaihthiam, e meithal ka kah zong ah ka ngaihthiam, mi thil ka fir ah ka ngaihthiam ti khin kan lak sual la ti ka phang tuk le sullam hngalh lo sual ah hin tluk khawh rilh khawh a si rih hoi ai. Cucaah khi ka hla nih a chim duhmi te cu keimah ka fian ning ah kan van zumh bak ah khin kan zumh hlan i kan sining kan sual kan palhmi vialte kan chungah sual kan tluknak a ci a hram a sihmi he a philh dih i a ngaihthiam dih. Computer holh cun a delete dih cang tiah kan ti lai. A siah a fa kan si hnu kan sual te kan ngaithiam maw? Ngaithiam hlah. Kan tuh bantukin nan zun la a ti. Bawipa cu dawtnak Pathian lawng a si lo, a dingmi Pathian a si caah a dinnak in bia ceih. Piangthar ciami vialte kan tuahmi kan tuah bakah bia a ceih colh lengmang. Bawipa nih vancung ṭhutnak rak kan zoh a kan hmuh dih. Salm 33 a hme 33 14 15 a kan hmuh lio kan tuahsermi vialte ai cinken dih. Ai cinkenmi vialte zong a tuaktan a ti le phundang in zumtu ca mipuai hmak a kan pek tiah ka chim tawn le camipuai sung lengmang mi thluachuah hmuh khawh a si lo. A fa kan si hnu zong ah hin aw a fa kan si hnu ko hme cu nelrawn ah dir con lo i tlang tiang kal ca hauh cang la cu kha minung pali a leng an chuak cang. A leng an chuak i cu lio Pathian bia zeidah ra nan nunnak hnga zamtak u, hnulei i mer hlah u, nelrawn ah dir con hlah u, tlang tiang khin va zam u law cuticun nunnak nan hmuh lai tiah Cathiang kan relmi te kha si. Kha zoh tuah u. Hi dinnak in Pathian fa sinak in Lot le a nupi le a fale pali an luat cang hei ti ko sih. An luat cang le cu lio ah Lot nupi hnulei aa mer i meikang cuahmah mi hei zoh tikah cite tung ah ai cang ee. Kat le mei luat hnu zongah hell mei na luat hnu zongah Bawipa duhning na nun lo sual ahcun zei thlara lai nun tawinak thongtlaknak pawfahnak thisen i luaknak Pathian nih hi tluk in e taksa ngandam tein a kan ser ve ko lio hna i e nelrawn ah dir con hlah u te nelrawn a phak bak ah Lot nupi cu zoh lo ding a zoh hei ti tikah hnulei ai mer kan ti tikah Abraham nih mei a kangh hluahmah lio tlang in a chuan ve ti ziah Abraham bia le thih lo. Cucaah hika zawn te ah hin Bawipa nih a bia kan nunpi ding, kan zulh ding tete a kan chimh lengmang ko. Kha ka zawn te nelrawn ah dir con hlah timi he Pathian thluachuah hmuhnak tlang phan kho lo ah a kan dawntu paohpaoh nelrawn dir hlah u ti ko. Aw, kan nelrawn hi nan ruah theng lomi nelrawn ah kan dir sau ngai cang dakaw. Pathian biatak nunnak nakin Facebook nelrawn kan duh deuh. Tu lio le bang cu thawngṭha um hlah kaw i siknak le i dohnak le i khawndennak lawng te. Kan van zoh le mak kho loin Satan nih a kan hruai thluahmah le khati na zoh in na rel cuahmah lio nelrawn ah khan na hmuhmi na relmi bia khan na thinlung ah thlaici na tuh. An van i sian, an van i paam, an van i zuamcawh. Na chungkhar bak ah nai theih lo kar khin na thin a tawi thluahmah la. Nelrawn ah dir hlah u ti. Nelrawn kan dir ruangah hme chungkhar hi te ceu kan si cu. Kha nelrawn ah dir con lo dingin a fial hna. Mei katin cun an luat nain an tuhmi an zun peng ko rih ti kha ka van chim i. Oh, Deuteronomy dal khat caang ruknak ah khin Moses nih Israel mi a hruai lio hna khoika kal ding tlang tiang a simi Kanaan ram luh ding ah a hruai hna. These rawn ah nelrawn ah an dir sau tuk le Deuteronomy dal khat caang ruknak ah Bawipa nih Moses a kawh i Moses Israel mi hna hi chim hna Horeb tlang kam ah an dinnak a sau tuk cang he tho u tlang lei Kanaan ram thluachuahnak ram ah kal u a ti hna. Oh, kan i theih lo kar te hin aw nelrawn i kan bual cel tuk ruangah dawhawh kan ton lo dingmi kan ton lengmang aw nuva buai lo dingmi kan buaimi khi na vapa puh hlah na nupi puh hlah nelrawn ah sau tuk nan dir ca a si hnulei mer lo ding nan i mer tawn ca a si Pathian bia tlang lei tu ah kal ciahmah ko hna usih law a va ṭha hnga ve. Pathian dawtnak in kei zong Pathian fialmi tlang lei ah kal cuahmah ve. Kan kum tu cu kum khat hnu kum khat ai chap cuahmah. Tlanglei ka zaam cuahmah nak thawngin ka ti la tlang ngaingai cu a phan cu kai ti ve rih lo maw? Kan thih tiang zaam ding si ko lai. Zeicah kan pawng an nelrawn comfort zone tam tuk a um. Cu lio ah tlanglei ka tlik cuahmah tikah zei kan tlik ko le kan zaam ko ahcun Bawipa ai lawm i Bawipa nih a kan bawmh ve. Keimah zeidah ka bawmh? Ngandamnak a ka pek cu. Laitlang ah kum 70 tarnu tarpa an tar ngai cang dakaw. E kei Pathian dawtnak in hi suimilam pahnih chung cawnpiak zongah ka hei dir kho ko rih. Pathian bia chim ah hin a caan um ahcun mak thei lo te hin Bawipa nih a ka pamh cuahmah ve ko le tlang tiang a tli cuahmah mi cu vancung min an bawmh hna, Thiang Thlarau nih a bawmh hna. Hallelujah! Pentecost thlarau kha ai mermi hi tlawmte an konglam kan van ruat ta tuah la. Bible nih a ṭial thlu deuh lo le te. Job nih, Lot nih, an min hi ka palh sual tawn cu, Lot nih an nu kha zeiti kawh cu ka thei lo, kan nu, hnulei i mer hlah u tiah Pathian nih a bia kan chimh le nan i mer nan thi la ti kha aw a ti lio ah Lot nupi thinlung ah zeidah ra? Kan pa meimei a bia zei ah rel bal lo. Kha theitlai kha dawh atu ah hin a keu cu hi. Cucaah na vapa tangah i dor timi khi a fel tuk caah a lahkhah tam caah a rian a ṭhat caah i dor ti um bal lo. Na va a si caah i dor a ti. A vapa tangah i dor ve duh lo me Lot nupi. Ei, hi kan pa te hna bia va ngaih lengmang hi ngaih awk a tlak lo ti le a mertak i cite tung ah ai cang timi te kha kan hmuh. A va poi ve. Hi motor ka mongh pah i kan kal pah tawn ah khin hi ka dawt sai lo nu hi ka pawng te ṭhu i caan caan ah kan nih nupa hi kan nun caan a sau ti lo. Nun lio ah diriam te kan i dawt hau ti khi kei cu ka chimh lengmang. Keimah zong nih ka thok. A thinhan deuh le ingpuan deuh le ngaihthiam ka hal, ka palh zong palh lo zongah kutsih bu te i motor ka mongh lio ah phone a ra tawn. Phone a ra mi cu a hawi le hi nih hi hawi le nu tampi hawikom state dangdang he nei tung si ko. An biaruahmi te ka van ngaih le a vapa santlaih lonak lawngte ka dawt sai lo nu khan van chimh ko. Ka ngaih a chia tuk le caan caan ah khin cun hoi tlawmte ka van holh ve ta la ka ti le kha ka fanu, Bawipa pekmi na vapa hi a santlaihnak pakhat te tal chim awk na nei bak lo maw? An ka lehmi cu ka neih pah ko. Ziah na chim ne lo? Khatete zong khan ne rawn a si eh. Na chim deuhdeuh, na beidong deuhdeuh, na zaw deuhdeuh. Na vapa cungah khin ruahchannak a tlawm deuhdeuh, Satan ai lawm tuk. Kha bantuk nelrawn kha ṭih a nung tuk eh. Oh, kha nu le va kong kan van phak deuh cah khan chim ding a tam nain caan tawite chungah van chim ka duh rih. Pathian nih a kan zaangfah i tu zongah hi a ka pe ministry lei ah hi zu nih a tei rihmi hna luatnak dingah mission rian kan ṭuan. Khi zong khi thlacamnak ah philh hna hlah usih. Khi ka chungah a luatmi tete khi ka theihmi cu ka zulh ka dawi pah hna le an luat ning khi miṭha rak i ti men nakin Pathian bia hnan thei deuh cu kai lawmh khawh ning, kai lawmh khawh ning cu. Aw, cucaah ka dang hmun dang zong online a kan zohmi zong CEBC Khrihfabu nih zu sal ah a tangmi hna zohkhenhnak kan nei i Cu zong cu kan pastor te van chim chawn hna u. A herh ning paoh in kan i bawm lai. E theih lo ruangah men kang sual lai. Theih ko bu zongah fian loin capo an reh ruangah men kang sual lai. Cu lawng hlah, hnulei mer. Nuva ka tonmi khi hi cu state dang deuh a si mu. An pa zu a ding. An nu a beidong. A donghnak ah thawngṭha biatak in hi cawnpiaknak an neihnak in an pa zong nih zu a van tei ve. Cu hnuah a neh hnuah an tuanbia ka hei chawnh nan nu na ka chimhmi cu ka u Sailo pa, ka pa Sailo pa, kan pa kha thla hnih thla thum zu a tei nain a tua ding ṭhan a ka ti. Zei ruang dah si hnga ti kha keimah le keimah zong kai hal. An pa ka chawnh ve le ziah hme ka fapa na tei cang ko mi cu hnulei nai mer ṭhan. Nelrawn ah ziah hme na kir ṭhan le nai dinh ka ti i a ka lehmi cu zei kan nu nih ka chimmi a ka tuahpi ve duh lo i ka thinhan caah kan nu ti hramnak ah ka dinmi si. Aho thla sual deuh? Kan sual dih. Tlang kan phak lo caah dawh kan buai tuk aw. Thiang Thlarau bawmhnak lo hin cun aw vancung min an kan hruai lo bu hin cun tlang tiang phak a har tuk. Kan chuah hnu lila ko pei Thiang Thlarau kan herh dih cu. Tuchun he Pentecost ni thengthe kan i ton kai lawm tuk. He zultu hna lakah champion Peter Thiang Thlarau he ai ton hlan ah zeidah a si? Na thihnak ah ka thi la ti le a sayapa nih ar khuan hlan ah vei thum na ka hlawt la ti le vei thum a hlawt. Thiang Thlarau tel lo cun aw kan hlawt lengmang ko. An thah le tho ṭhan an ti le a beidong le ka nau le hna kei cung a tlaih ah ka kal ṭhan la a ti le a bei a dong hoi. Cu Peter cu aw Pentecost ni ah Thiang Thlarau ṭhawnnak a van toih ciammam hna le Thiang Thlarau bawmhnak in veikhat thawngṭha chim i minung thong thum an lung an i thleng. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A veihnihnak thawngṭha chim i minung thong nga an i thleng. Peter tuahmi si lo. Peter nih Pathian fialmi a tuah. Mi nun thlengtu Bawipa Thiang Thlarau a cawlcangh ah hin cun aw ka nupi ka ṭhen cang la na timi kha nupi ṭha cem a si kho rih. Ka vapa cu umpiawk tlak na timi kha e pasal ṭha cem ai thleng kho rih. Cucaah nelrawn ah siseh, tlang kan kainak ah siseh, Bawipa sawm lengmang ko usih. Kan sawm lo poah ahcun aw kanmah ṭhawnnak cu a ngah lo. Zakaria ngan pali a hme paruk zongah Zerubbabel sinah na tei ko lai nain nangmah thazaang ṭhawnnak in a si lai lo i na ralkap an tam tuk ruang zong a si lai lo kha. Keimah ka thlarau thawng in dawh teinak na hmuh lai cu. Teinak kan hmuhmi vialte le tutiang kan simi vialte hin Thiang Thlarau nih a kan bawmh mi tam tuk dakaw. Pathian bia kan rel lo tikah Thiang Thlarau a si kan thei kho lo. Vancung min a ka bawmh ti a ruah awk kan thei kho lo. Ka van ṭha tuk le kan ti cheh. Bawipa min zong hi kan chim a tlawm tuk tawn le. Oh, David siangpahrang Pathian Thlarau nih umpi tikah ṭhawnnak ralṭhatnak in a khat. Tu a cawngh lio i Pathian bia hla phuahmi hi a sakmi a thinlung ah thlaici ai tuh. Goliath he ral an doh lio ah khan Goliath ral ngan tuk. Saul le ralkap a u le hmanh nan ṭih tuk. David nih a ṭih lo. David nih a ṭih lo kan ti ahcun kan palh la. David nih a ṭih ko nain amah bawmtu Pathian thlarau nih a ṭih lo. Bawipa min thangṭha ko rih seh. Kha an i thah lai te ah khan Saul nih voikhat Pathian in umpi seh tiah kaa khat a chim. A dang pakua cu amah David nih Bawipa nih nangmah cu ka kut ah an pek lai. Hi raldohnak hi Bawipa raldoh a sian hngalh lai ti la Bawipa min vei kua bak a chim cu. Kannih cu nuva kan i sik zongah Bawipa min ai tel ti lo. Ngaihthiam a ra kho ti lo. Kan thinlung tlang a sang tuk. Kha a poi tuk ai. Kha thihnak pathum ka chim cang. Palinak ah kai lai. Palinak cu Lot le a fanu le pahnih ramcar an nelrawn an zamtak cuahmah ko lio an thaba tuk i kan thaba ve cio hi maw. Bawipa tlang tiang khi cu kan kalter duh hlah. Nelrawn a donghnak hrawnghrang te in um ko sih men ti le Zor timi khua pawng lungkua chung an um ee. Kat le mei an luat bak. Cite tung zong an i cang lo. Asinain aw tlang an phan deuh lo. Tlang an phan deuh lo le nelrawn a par pazik ah um hna seh dawh i fanu le pahnih meeting an tuah. Vulei cung dihlak ah vat ding pa an um ti lo i fa kan neih lai lo caah hringtu ka pa kan pa hi zu kan ritter lai i amah sinin fa neih dingah kan ihpi lai an ti. Zei ruangah hme cu bia ca chuah hnga? Sodom le Gomorrah pa le pa nu le pa ihṭi poi lo tinak hi vulei cungah atu ah karh cuahmah le Maryland kan um lio ah Chin Baptist Mission Church chairman ka ṭuan lio ah kan Maryland cozah nan van pom ve. Cu bak ah Khrihfabu Church Council meeting kan i ko le kan bylaw ah pakhat chap a hau tiah biatung ka dirh. Zei bia? Kan Khrihfabu CBMC cu le kan biakinn cu nu le nu pa le pa ṭhitumnak ah kan pom lo tiah kan ṭial lo ahcun kan fapa le kan fapa nan kan hal caan ra kho men hi. Kan fanu le kan fanu nan kan hal ahcun hi si kho lo kan ti sual kan report ahcun ti khi ka ti i bylaw hnu cem ah kan ṭial. CEBC Khrihfabu bylaw ai tel le tel lo ka fiang deuh vak lo i ai tel rih lo sual i an kan hal tik i a ngah lo kan ti ahcun kan senior le kan EP pastor an tlaih hna la. Cucaah bylaw in kan i ven a hau. Cu bantuk nelrawn ah cun kan i chiah tung cang. Kha Lot fanu le kha zei hi Sodom le Gomorrah an um lio ah zuding tam tuk an hmuh hna le zudin poi lo an ti. A poi tuk. Nelrawn ah dir hlah usih. Nu le mer ti hlah usih. Cu lawng maw si hlah. Nu le nu pa le pa duh tawk e sualnak a tuah men hmuh lengmang hna. Chim Bible ai ṭial lo nain nungak le tlangval le bang cu zei poi lo khin duh paoh in ṭhitum hlan ah sualnak an tuah lai. Cu cu an hmuh lengmang an theih lengmang tikah an thinlung ah thlaici ai tuh i a poi ṭung lo timi a keu ve. Oh, cu tikah an pa cu zuan ritter i zeihmanh a thei lo. A u nih ihpi fa pawi, a naunu nih ihpi fa pawi ve. Fa an hrin hna, Moab mi le Ammon mi an hrin hna tiah a ti. A va poi ve. Zudin ha poi lo ti hlah u, ka pianthar cang cah ti hlah u. Nelrawn a si hnu lei mer a si. Na nupi na celh lo. Na fale depression an nei. Cu lawng a si lo sualnak phunphun Satan ca innka onnak a si. Cu ca na pawng te um ko zongah za cang seh. Na van ti i Pathian min i teinak na phuan bakah bawmtu Thiang Thlarau an bawmh lai i fihnak an pek te la. A poi ṭung lo na ti ahcun Pathian nih na kut in an chut bak la lo. Aw thihnak palinak ah a min ka bunh lei hi zei thihnak nung na thi chungkhar a nuam lo tuk fan van neihmi kong ah khan aw chim ding tampi um nan tawi te lawng ka chim la number chungah khan Moab siangpahrang pa Balak timi pa nih Israel mi hna Kanaan ram an kal cuahmah lio ah khan Balaam timi pa ai sawm i Israel mi chiat hong ka serhpi hna a ti. Kanaan ram phan kho lo ding a dawntu, tlang tiang phan kho lo ding i dawntu he Moab miphun can si cu. Oh, number 25 kan van rel hoi le Israel mi pawl kha cu kha nelrawn i ramcar an veih vah cuahmah caah Moab fanu hna he hlawh an hlang. Hlawhhlangmi Moab fanu hna an ihpi hna. Cu tikah Bawipa nih zeidah a tuah? Minung thong 24 rai in a thah hna. A va poi ve. Kat le meh i kan luat hnu zong ah hin aw zan i hngilh kho lo kan ummi te hna khi a nuam lo tuk ee. Aw kan nupi le kan vale hna e a nupi na vapa a van i thlen ka te kha a derthawm ngai ti kha thei. A thinhan ding bia chim hlah. Thla campiak a duh ning va zul. Tlawmpal te a duh lo ning na um bak ah din ṭhan la cu kha. Cucaah he nelrawn zamtak ding a biapi tuk. Fan van nei i Moab mi le Ammon mi ka thinlung in ka ruat. Holh an van thiam lai. Holh an van thiam la le a nu sinah hal la ka hei ti. Ka nu inn chung i tarpa ṭhumi khi zeitin ka kawh la a ti le a nu nih ka pa na ti la ti cu. An unau an va kal le ka pa an va ti le kan vuak hna la nan pa ka si lo. Nan pu pei ka si cu a ti hna cu. Ka fanu i a fale nan si, nan pu ka si, ka pa ka ti ti hlah u, kan vuak hna la. Ka nu, ka pu, eh, ka pa kan ti le a thin a hang. Zeitin kan kawh ne la? Aw, na pa zong a si ko i na pu zong a si ko, ti an ti. An unau te meeting an tuah, an tuah le bia an chahmi cu kan va kal la le tiin kan kawh la an ti. Ka pa pu, Kawh ning zong hai laklawh dih ee. Israel mi chungkhar a buaiter to. Kanaan ram phan kho lo, tlang tiang kal kho lo, thluachuah hmu lo ding ee a khamtu hna hi. Nung na thi ne rawn lo tlang a phan huam lo mi dakaw kan si cu. Cucaah kan Khrihfabu lei zongah van kir tuah hnik ning. Thihnak phunli hi kanmah kong lawng te rak si ko ne lo hme maw? Pathian biatak thei taktak lo i kar le mei al i kal ding kan um sual ko lo maw? Lot fanu a hamtu hna bantukin thei pah ko nai pemh huaha lo. Chuah zong i timh lo capo a timi hna kan um ko rih ṭung hi. Um sawh kho kan si ṭung lai lo. Kha cucaah tuchun caan ah hin chim ka duh bikmi cu ka fale tete hna na nelrawn tlang an phakter kho lo tu thluachuah na hmuh lonak hi na cell phone le na kem celh lengmang mi dawh si ko hi aw. Lot fanu bantuk ka si lo ti hlah. Khati lei khan a kal ve. Mizoram ah tanghra result a chuak le cu chuakmi ahcun kan hawipa sa Chan Uk i a fanu Rachel Biak Tha Par Mizoram pumpi tanghra lakah pakhatnak in a awng. Full mark 500 ah 480 a hmuh. A nu le pa bian hal hna le nan fanu te hi ti bak hi ca thiam khawh dang ah a ruang zeital kan i cawn cio ding um hnga mon ti. Tanghra a phit tiang ah cell phone kan tonghter lo ee. Nelrawn ah anih cu kan umter ve lo ee an ti. Manh lo tein Pathian bia le chungkhar thlacam pumh le he a caciahnak ah caan vialte hman tikah hlawhtlinnak a hmuhmi a si tiah an ti. Cucaah zeitindah tlang tiang kan phak lai? Tlang tiang nangmah te na kal ah na phan kho hlei la lo ti um hoi cu. Zei ruangah a fawi lo? Thiang Thlarau bawmhnak lawnglawng in phak khawh. Thiang Thlarau nih zeitik ah thla bawmh? Pathian bia kan rel lengmang mi le thla kan cammi te, kan thinlung ah ai erhmi te kha Jesuh nih Thiang Thlarau rat tikah cun lamkaltu pakhat dal riat ṭhawnnak in nan khat lai e ka tehte nan si lai a ti. Amah bawm ding hin i open kan hau, kan thinlung innka on hau. Khrihfa hla kan sak tawnmi te pakhat cu zeidah si kan ti ahcun Thluachuah rel cawk lo na ka pek zungzal, thil ṭha ka hman cawk lo tiang in a ti. Thil ṭha hman cawk lo ka ruat le tangka ti le hman cawk, kan kedenh le hman cawk, kan angki hman cawk, hman cawk lo cu hmurka pei si hi ti khi Bawipa na ka chimh cu. Hmurka thlum dawtnak bia ngaihthiamnak bia chim cawk lo kan nei. Kan rum tuk nain kan chim lo le kan i thipi lai. Cucaah tuchun Pentecost nih kan thawngṭha cu thihnak phun li lakin kan luatnak hnga zaam hna usih ti si i a donghnak bik ah rian kan fial hna. Nanmah cio kha nan van i ko lai i kei ka si le Sailo pa kai ti lai. Sailo pa nelrawn ah dir con loin hnulei mer ti hlah, tlang tiang kal cang tiah kan i ti tuah la mu. Mah cio pawngkam mi cu ka duh lo. Kha nan ṭang te tlai u kha. One, two, three. Sailo pa nelrawn ah dir con loin hnulei zong i mer loin tlang tiang in kal cang. Bawipa nih a bia kan dihlak sa thlawk in chuahpiak ko seh.